Bonjour, ni yn y gegin. Bonjour, Geth. Bonjour, bonjour. Estoy fresca como una lechuga. Sbeineg yw hwnna, na ni symud lan, ia? Reit, beth y ti'n coginio ni heddi? Pad thai di hwn. Pad thai. Pad thai, bwyd Ffrengig. Na. Na? O. Bwyd stryd di hwn. Maen nhw'n byta hwn yn Bangkok ar y stryd. Maen nhw'n chad yn nadwy. Dwi'n sy'n e? O, wel, gen i lot o Fi'n bobl. gwybod fel ma'n bywyd ar y stryd yn Bangkok. Reit, beth gyntaf dwi'n gwneud ydi saws, oce? Dwi'n di ddefnyddio hwn, tarmyn paste ydi hwn. Diddorol. Fatha ffrwyth ydi o. Oce, a hwn... Dim yn edrych yn neis iawn, ydy? Dwi'n reid dwy lwy fan'na. Mewn i'r potol o'ch hyn, ie? Hwn, fish sauce, saws pysgod. Mae'r ffordd mae hwn wedi cael ei wneud, mae'r pysgod wedi cael ei gwasgu am amser hir iawn, a wedyn mae'r juice yn dod allan. Hyfryd. A just tolli hwnna i gyd i mewn. O! Yndi, mae'n nadwy. Drewi! Mae'n rhywbeth, o'n i'n meddwl bod rhywbeth yn drewi ma. A ddysio ti chydig bach o siwgr. Alli di droi hwnna i mi wan tra dwi yn edrych ar y wok. Fe mae gen i wok efo olew grounded, sydd mae hwn yn olew arbennig am mwyn cwcio pethau ar gwres uchel. Felly beth dwi'n rhoi llon llaw o shibwns i mewn. Shibwns! Shibwns. Gwres uchel iawn. Gwres uchel iawn, mae'n tasgu mas yna. Mae coginio'n gyflym iawn. Garlleg i mewn, yw ddwy glof i mewn. Fel e. Iawn i. A dwi'n defnyddio lot o y garlleg ar nionod, jyst i gael blas da. Hwn yw bas y saws, ie? Ie, saws. Na, hwnna di'r saws, ond mae hwn yn rhoi y blas tai iddo fo. Be dwi'n gwneud o'n, dwi'n wedi symud bob peth i'r ochr yn y wok. A dwi'n wedi cael un wy, a rhaid yr wy. Dim lot o bobl yn gallu gwneud un wy. Mewn o fo. Os chi'n dod o Abertawe, wy. Hwnna'n y bin i mi. Hyfryd. Wel, mae rwy coginio, be dwi'n gwneud i torri rwy a wneud o fel omlet yn ochr. Yn fan'na. Ti'n weld? Waw, ti'n posh yna, Geth. Mae rwy ar un ochr, a'r shibwns ar ochr. Mae'n rhaid ar llawr? Mae'r llachio mwy wedi dod fain. Iawn, beth dwi'n gwneud i bean sprouts. Bean sprouts i mewn, don llaw. A wedyn cadw'r gwres i fyny. Gret. Iawn, a cadw fo i fynd. Mae hynna'n coginio mewn yn y wok wedyn, so eisiau ti coginio hynna cyn dechrau. Ie, pasio'r mwychiaid, ma'n ni. Ma'n ni. Efo cymffon dwi'n defnyddio, os ydych chi'n licio bod nhw efo cymffon. Cymffon dal ar nhw? A maen nhw hein di coginio yn barod, felly mae'n mater o roed nhw mewn. Mae'na ffrwydred yn digwydd yn y gegin. Y noodles, ma'n ni. Noodles, reit. Y noodles, mae hein yn rhoi ta chi'n gallu coginio'n syth yn y wok. Maen nhw'n barod i fynd? Ie, sy'n rhaid berwi nhw'n am byd. Syth i'r wok â nhw? Llon llaw i mewn, llon llaw bach. Gres di gynnachol. Reit, wwan mae'r saws yn mynd i mewn. A mae'r saws... Y saws i fi wedi paratoi fan hyn, yn daclus, yn gymysgedd hyfryd yma. Gallaf. Wy, Geth. O, da iawn. O, fi mor bwysig ma. Reit, mae eisiau gadael i hwn goginio am chydig. Reit, beth da ni'n di wneud ydy i wneud... Sy'n ni'n gallu symud hein o yma. Neu mwy o le. Cymon, ni. Ar y llawr, falle? Nes gen i fi yma ydy cnau mwnci. Cnau mwnci. Gret. Fi yn y gogledd, peanuts. Reit, torri hein yn fan. Mae hwnna'n edrych yn dechnegol iawn. O, dechnegol iawn. Sydd wedi basio'r plas na mi fan'na? O, galla. Ed boll nhw ar y llawr. Reit, a beth dwi'n wedi gwneud, dwi'n wedi rhaid chydig o sos coch tai. Ie, sos coch tai. Ww, a hwnna'n ffefryn. A wedyn gadael o goginio. Fi sefyll wedi gael y plat yn edrych yn od iawn. Ti'n rhaid y plat ar y bwr. A wedyn dwi'n mynd i just rhoi chi bach na un. A mae fe'n barod i fynd wedyn, o'r ie? Wel, fi'n meddwl fydd eisiau un ffoc arna i ar gyfer hwn. A cwpl o gnau mwnci. Gnau mwnci a chydig bach o lein dros y top. A wedyn un bach o lein. A fi'n barod i flasu. Ond ti'n wyn edrych yn ffein? Ww, falle bod e'n blasu'n well, sa chi'n bita fe ar y llawr. Reit, dwi'n i flasu fe. Mae'n edrych yn hyfryd. Mae'n dwy... Mae o'n neis, dwi'n meddwl. Mae'r reset i gael ar y wefan. Mae'n dwy iawn. A cofiwch, diolch yn fawr i ti, Geth. Croeso. A cofiwch, os licach chi fwynhau yr receipt yma, awch draw i'n gwefan ni, 15.co.uk? Wy. Si.